Ti Masakbayan. Ti napalabas, idi nakadanon da Vanessa kan Jenny iti balay da Vanessa. Dinayaw ni Jenny ti kinasingpat dagiti dadakkel ti gayem na. Iti sabali a bangir, inawis ni Joan ni Rafi ijay balay da. Tapanggap na apikutan ti baro. Nagbaligi nga rod ni Joan iti panggap na. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, kabulanan ni Vanessa isu ang nagpasyudad da itoy. Iti panagsarsarita da ken ni Jenny, kalaat ang nagsakit ti tiyan ni Vanessa. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ne, apa yan ang nagrupangat ka? Papanta ka din ni hospital? Agsakit magnagpaisun ti tiyan ko. Sabali di sakit na. Agure nga ron, tamang para ak iti taksi. Apag gusto ti umay ko dito syudad. Imbaglakit din tada ka nagkamangak, Jenny. O sige, aguray ka nga ron, tamapanak mang para iti taksi. Imbaglakit din ta saan ka narigatan ang naganak. Lalaki ti anak mo. Kinasya na ti apo. Tamo na nga awan kabadang ko nga ama ti ubing. Patuluyam ka di ti panggap mo ama pa ni Jabron? Apay, saan ka kadimot amapan? Saan ka di aplano ta adu at imapan? Iso nga rod adam damagek no mapan ka. Tagid dan ta nga agaplay. Apaman ama kapigsaak. Irugitan ton ti agaplay. Sapay la ko ma, tamay gasatan ta ti agaplay. Kat sapay ko ma, tanasaya at to ti matumpungan ta nga amo ta ijay. Kaslanto kat tay amok, anaunget ka no tinatumpungan na nga amo. Day ta itatirigat na, no makatumpong ta iti saan anasaya at nga amo. Ngam agsakripisyo ak, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Patuluyin nyo lata ka di plano yaw iti gayem mo amapan iti abroad? Kapilitan tatang, tapno maisaganak ti masakbayan ti anak ko. Ala, noan niya ti amo mapagsayatan yaw. Suportaran da ka anak. Agyaman ak unay kada kayo, tatang. Kasano nga tatibiyag ko, no awan kayo akanayon amang tartarabay kanyak. Ay, asino kumapay ti agtitinulong no sana da tayo matlaang. Day tati pagyamyamanak iti apo, tatang. Uray marigrigat tayo. Mayatlat tati panagtitinulong tayo. Agsipod tayo so ti rumbang. Kahit kumusta nga iti panangipagnayo iti papeles yaw. Adan employer mi, tatang. Dandani kamin mapan ka ni Jenny. Ala, ikararag tayo nga raw ti panagbaligi yaw. Nalpasan, timparamid tayo a clinic kan medical center mo. Mabalinan ngay loka, tapno ado ti umay a pasyente. Awan mama, kuna ni Joan, adito'y kuman nga trabaho. Ngam kay kayat namat iti Amerika. Kasanukat aday jay dagiti dadakkel na. Kunak no sana mapanijay, tapno maadaan kami matan iti anak. Ngam di na pa'y kano kaya ti agsikog. Kanon to pa'y nga agsikog. Into ka din o saanan amabalin. Dahi tangarod mati bagbagak. Ngam ipilit na ti kayat na. Isuan na panan ni di Amerika. Di mun samot maiturayan ti asawam, iho. Saan ka no nagbalin a doktor, tapno agsikog lang? Aniya? Awan ka di pa'y ti apo ko ta. Awan pa'y mag. Ingka man sabtan. Taamang no simrum anan ti panagulaw kan kapsut na. Ay, ala, tayo naksabtain. Nuapay mo't ngamin nga animik ti apo ko ta. Kaasimay. Ay,
Kaasi mo, tasumrulat ta ti kapsut na. Adun ti gastos ti inana. Kaskas di mo't lata, adi agbaliw ti kasasaad na. Kaasi damot nga agina. Ay, kanayon nga agdandanag ni Vanessa. Mapansamot amin asapol nan iti panagpadoktor ti anak na. Anyamit din ti gasgasat da nga agina. Bareng kumamot no umimbag ti ubeng, tapno makalungaw damot kuma. Nagsingpet nga ubeng, nga managsaksakit piman. Masapol ang mabilin amin dagiti staff iti klinik mo. Asingiran da iti nangina dagiti amin na pasyente. Nabilin ko idan, mama. Ipasigurado makabailan dati agbayad, no dito'y ti umay da pagpatsekapan. Kanadamatan na pharmacy tayo. Dito idan nagatangan dagiti agas da. Rumbang lang. Ngamin, dito'y da ngagpatsekap. Di ka agdanag, mama. Jack Bye Anti-Clinic tayo. Hello anak, imbag ta imawag ka manan. Kumusta ti anak ko, nanang? Pinasardeng ko nga giskwela, tapno saan amabannog. Leukemia ka no, ti sakit na ko na ti doktor. Kaasi mo ti anak ko, nanang. Huwag nga rod, masapol ka no amake mo. Sige, nanang, ipakimo yo. Ay, sige nga rod, kasta ti aramidan may, anak ka. Apay anagubing ti anak mo, ngam nadaan iti kasjay asakit. Leukemia? Huwan nga rod. Kasano nga tanaw anak dito eh. Saan kun amay paagas, kun maipakimo. Nangina nga mindagi jay. Masigsigod ti sweldom. Awan pa'y mabatbatikan ka. Agbiag lakit iti anak ko. Sana bali nga awan urnong ko. No tumulong kumamat ti amana. Awan serbi ti amana. Nasa umon. Talaga nga awan serbi na. Doktor siguro itan. Ngam di na pa'y maagasan ti anak na. Ayan nga tamot kan. Dayjay nga ama ti anak mo. Awan damag ko kankwana. Kan sa anak nga interesado. Adda ka no kabarbaro a medical center. As asideg pa nga iti emergency hospital iti tenga ti syudad. Padasan ta ka di nga ipanti apo ko ta dita. Barang nalalaing ti doktor dita. Kat maagasan na ti apo ko ta. Kunadamot nga mayat kano jay. Isu na lang tanangin na kano ti mabayadan. Ay, padasan ta. Barang no iso ti makapaimbag iti apo ko ta. Ala, rubuatam nga rudan ti apo ko ta ipanta ijay. Adda ka din nasarakan da kabarbaro a doktor ti anak mo? Mapanda ka no iti agdinamag a kabarbaro a medical center. Mayat ka no ti serbisyo dagiti staff ijay. Jay ka di kunkunada ang nangina a medical center? Wan ka no? Barot maagasan dati anak ko. Ay, unay matlang a ruden. Ngam no leukemia. Narigat samat nga agasan. Nang ro na no nakapsot ti pasyente. Kaasi mo ti anak ko. Nabayag basitan nga agrigrigat. Ikararag talaangan iti apo, takasyan na ti anak mo. Kanayon da itang ikarkararag ko gayam. Kat sapay ko maiti Diyos. Tama imbagan ti anak ko. Idaw-dawat na, gayam. Marisa, pampanunutak ti babae asinikugan idi ni Rafi. Apay day chay ngagraraman. Sa dino nga taitan ti ayan na. Itian niya aga po, malagip mo. Malagip ko laang mata. Si kantumat ngamin. No apay adi mo kayat day a babae. Kat napintas met. Ne, siya ka lang. Wan mat. Si kalaang ti saan ang mga yat iti day a babae. Mas kay kayat mo ni Joan. Ngaman niya nga ita. Adan ijay abroad. Kat atapag. Nga adan sa bali alalaki iti biyag na. Anya, imposible. Isukat nakit din ni Rafi kat nataar ti anak ta.
Nupudno nga ayatan ni Joan ni Rafi. Itulok na kuma ang maadaan da iti anak. Angam kita imadayon. Katawan samatan ti panggap nang agsubli. Wan nga rod. Anyamot tanday di amanukang ta. Kat pampanunutak. Nga anya nga tano sarakan tayo tayo nasikugan ni Rafi. Kaya't ko ang makita ti apok. Ipaay tayo ti tulong kadakwada. Paadalan tayo ti aputa. Tagbalin to kumamat a doktor. Tapno adan tumatmang sukat ka ni Rafi. No saan nanto nakabaalan ti trabaho na. Sana mabalin. Diyak kayat nga agin na si dagday di ababae kan ti anak ta. Ha? Awan pa kairanudan itikas kan kwa na amamirmiraut lang. Isuki din, ti mairanod iti kinabak ng tayo. Saan nga iso ti mairanod? No di ket ti aputa. Agyaman na iti inted mo at ulong, Susan Balasang ko. Awan anyaman na, nanakora. Agkakaaruba tayo, isuada tayo ti agtitinulong. Dakala at ulong, dahito inted mo akash, Balasang ko. Napanak na guruor kadagiti addaan iti naayat at tumulong, nana. Kadagiti gagayam ko. Ken kadagiti kaaruba tayo asidadaan at tumulong. Agyaman na, Balasang ko. Imbag lang nga igatang iti agas ti apok, kanda do mapayaka sa pulan na. Addan to pa'y sumaro no, nana. Ngamin, ingkamang kunday to ije simbaan mi. Kat tumulong dagiti members nga agsulisit para iti apuyo. Ay, agyaman ako na, Balasang ko. Uray ije simbaan, apakimismisaan may. Nagpatulong akmat ijay, kat sidadaan da at tumulong. Una, uray makuna abasit lang ang atulong, ngamdakkelan aba nagdayta. Awan, Balasang ko. Kat agyaman ako, nay. Amok, nanakora. Agimbag ti apo ko yun. Hello, anak. Kumusta ka mo tandita abroad? Nasaya at mo't nanang. Ta kayo, kumusta kayo? Nasaya at kami kan ni tatang mo. Kan awan pagdanagam iti anak mo. Ta saan mi abay-bayan. Diyak maliklikan ti agdanag, nanang. Kanayon apang panunod ti anak ko. Basta agtrabaho kalatta dita, anak ko. Kat saan mo abay-bayan ti salunat mo? Wen, nanang. Uray da kayo. Saan nyo abaybay anti salon at yo? Taawan sa bali ang mga yuan iti apuyo. No di da kayo. Wen, anak ko. Wen gayam. Adabasit na awat ko atulong. Manipod ka ni Susan akaruba tayo. Kan adamot ng ted adado mapay. Ket isupay nga igatang iti masapsapol ti apok. Pagyamanan tayo no kasta, nanang. Wen, anak ko. Ket ala, ay wanam ti salon at mawan. Diyak kayat nga adadakas sa mapasamak kan ka. Wen, nanang. Ala nga rod, anak, kastapay. Wen, nanang. Kat urayan yung tipawid ko akwarta. Wen, anak ko. Ala, agan anad ka akanayon. Rafi, saan mo ka di akayat ti sumurot dito Amerika? Sayang mati medical center nga imbangon ni Papa no panawag. Siga ko matiagawid dito Tapno duwata namang imaton. Diyak kayat apanawan dagiti kabagyak dito Sikat ti rumbang asumurot dito Diyak mapanawan ti medical center. Ado ti pasyente dito sige ka. No di mo kayat ti umay dito Di ta kalat tangarudan. Ta dito yakmat. Kasano nga ro ti arapaap ko amaadaan ta iti anak? Bye-bye ampay lang dayta. Saan pa'y nga ita? Ay, jak to kayat nga agla nga alosyang no agsikugak. Apay nga ro anak asawa ka kanyak. No di mo matgayam kaya ti aganak. Basta, jak pa'y la kayat ti agsikug. Ninsamot Joan tinakasaumbaban iti cellphone mo. Wen mama. Ibagbagak nga ro nga agawid
tapno madaan kami ni iti anak. Ngam di na pa'y kayat. Apay nga rod nga inremedyo na ti panag-asawa yo. No kastamot lang nga di na kaya ti agsikog. Dahit ang arod mat ti pakas da awak, mama. Nasaysayat la ko man, no di kam nagasawa. Pagbabawyam ti panangasawam kan ko ana, kasta ka di iho. Uwan, mama. Iti da ito nga edad ko. Rumbang nga da kumamatan anak ko. Kan, adda kumamat mangawawag kanyak iti mamita. Ay, kasla kayat ko ngagpaiso nga da kumamat ubeng dito'y balay. Ngam ti parikot. Sana kayat ni Joan ti agawid dito'y Pilipinas. Nataangan tan ngam awan pa'y makuna nga apo ko ta. No kumaadda dito'y ni John, mabalin ang maaddaan ta iti apo. Mailiwak matan iti ubing. Adda ko maaw-awir tayo nga ubing. Maupupay pa yan ni Rafi kin ni Joan nga asawa na. Di na kanukayat ti agsikob. Day tamot ti saan ko akayat nga ugali di manugang ta. Apay ang nakikalay sa pailaan ka ni Rafi, no di na kayat ti agsikog. Kuna na sosyal, ngam anya ka di pa'y serbi na ita, enton mataanganan. Diyay lang kasasaad na ita tinapatag, kasanon ti masakbayan ta. Bumaket kan lumakay da nga awan anak da. Kasanon, no di dan kabaalan. Iso akayat na tagyan ni Jay Amerika, tado ka no ti kabagyan na ijay. Kaslaawan patag ni Rafi nga asawa na. Naibos ti kwarta nga impaw iti anak ta. Medyo mayat man basiitan ti kasasaad ti apo ko ta. Mabalin na pagawiden dati ubay ngam inton madanon ti kay mo na, ken inton nagkapsaut, maisublimanen di taoy. Ay, kasimot. Ospital ti pan nakabalay na. Kanayon ang maisublay. Nakapsot mo't nga main. Ay, uray kumamit no talyawan ti aking putot. Tatumulong kumamit iti pan nakapaagas ti anak na. Ay, awan siguro, ti puso na. Iso tay awagan da a pusong bato. Nana, tata, mabalin nyo pa'y ngayawid ti ubing. Isubliyon to, into ni schedule ti check-up na. Ay, oo, doktor. Yawid mi nga ro, ti apo ko may. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Adda, iti ubi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, managsaksakit ti anak ni Vanessa. Naduktalan ti doktor, alokemia ti sakit na. Kabayatan na, nang ibangon ti pamilya ni Rafi iti medical center. Iti saan na igagara apasamak. Impandana na kora kan Tata Rodolfo ti ubing, iti medical center, da Rafi. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Adda, iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Mabalin yun ngayawid ti ubing. Yagyon tumanen, inton sumaruno a check-up na. Medyo pimigsan, doktor. Iso ayawid mi nga rudan, ti apo may. Wen, ina bakit? Binulan nga umayo i-follow-up check-up. No agkapsot, admitak manen. Ala, iresitaan kayo iti agas na. Wan, doktor. Kaning kayo kitaan ti babayadan nyo, sakbay nga gawid kayo. Wan, doktor. Apay alang ang tinapuyatan, iho. Di na kamin pinaturog ti tagtagainap ko, mama.
Apay, anya tinatagtagainap mo. Tadi mo na iturugan ako na. Nakita kampay idi ni Vanessa iti tagtagainep ko. Kat katawaan nak, idinto tamalmaldayak, mama. Anya nga tati kayat asawan day jay. Sino day ta, Vanessa? Nagan na laangan kat kasla na pintas. Ti babae na si Kugak idi, mama. Vanessa, tinagan jay bastos nga wanan adal. Saan na bagay tinagan na? Apay nga tanay tagtagainep ko, mama. Baliktad ti tagtagainap. Si kanto timang katawakan kwa na. May sakan a doktor. Idinto ta iso katawanan adal. Nagnginamot tanday jay apagagasan. Manulaang nga aldaw ti apo ko ta. Ngam nagdakkel ti imbayat ta. Kasta dagiti pribado a pagagasan. Bakit? Talaga nangina. Kasano no awan ni Vanessa iti abroad. Urayin kadilatan nga agkapsot ti ubeng. Dahita nga ro ti pagam kakamapasamak. Kung na jay doktor, anakaro ka nun ti kasasad ti ubeng. Kaasi mo ti ubeng. Nula ko mamabalin a sublatan ti sakit na. Sublata kun Italag tayo latan ni ti apo ti amin. Nuko masana binaybayan ti amana. Adda ko makabadang ni Vanessa amang ipaay. Iti amin ang masapsapol ti ubeng. Dahita itatirigat na. Tawan mo't kabadang na. Kaasi ti ubeng. Adda ka di parikot. Apayakas lamaburiburan ka. Ay, mama, naitagtagainap ko manan ni Vanessa. Daytakit din ti pagtakta kami ti oras. Ang magurek ka. Saan ka di asika ti akin putot iti anak na? Wen, mama. Ayan da nga taitan nga gina. Diyay kumaanak na. Itad na kumakan ka. Saan mo ta kayat ni Joan ti aganak? Oh, dangat ay jay. Pinanawan na kakiit din. Idi pa'y lang nga ado ti Jack kayat nga ugali na, mama. Apay ngamin at tinutupam idi. Adamot pasatyo iti napasamak. Imbagayo amay mayat ni Joan, ngam ni Vanessa. Ita, saan ko na nakikita ti anak mi kini Vanessa? Anya ka di tinagsaritaan yu ni Rafi. Kasla napataga. Kaya't ko apasapol ti anak ni Rafi, iti agnagan iti Vanessa. Itapay. Kat no ide kat ingka pinagsasawan ije trabaho na. Imbag no kayat na nga ipakita ti ubingken ka. Ika kiti ado ak kwarta, tapno ipakita na kanyak. No kayat nakidia kat gatangak pa iti ubingkan kwa na. Sabagay, ti mamirmiraot. No pakitaam iti kwarta, sigurado atukmaan na. Talaga? Amo matan ti agbibisin iti kwarta. Alaan na lakit di ti kwarta. Ipalpas ko pa iti pakakumikuman mi ita. Isarunok apasapol ti apukuta. Nalakalaang apasapol no dapay dito'y Pilipinas. Papanan na kumangay. Amangan no di pa'y makadanon iti kabanghibang a syudad. Oh, apay analiday ka manan. Pimanaw dagiti amo ta. Itaddanto ka no ti sweldo ta, intun sumangpot da. Anya ka di ti pagdanagam. Itaddamat no umay da. Kasano no i-extend da ti panagyanda iti sabali a pagilyan. Awan pa'y maipawit ko para iti aramatan ti anak ko iti ospital. Sapay impawit ko mati di balay mi tinaudi a sweldo. Ipapaaramid ko ngamin ti balay mi. Imbag pa'y kan ka ata makabalay ka. Siyak ngay. Mapan amin iti agas kan kimo ti anak ko ti sweldok. No awan ka dito'y abroad. Jak amo no anyan tinapasamak iti anak mo. No awan ti kwarta nga aramatan na. Iso siguro ang nagbiit ta nakaumay dito'y. Takinaasyan nak ti Diyos. Mamati ak iti imbagam.
Dagiti daduma ang nag-apply para abroad, kat mabayag sada makaumay ditoy. Adupay a proseso. Itaman pa yan nakalagip ka nga umawag. Imbag pa'y kanyag, tamakalagipak nga umawag. Angam si Kangay. Kanayo na ka makumikom iti medical center. O anya, di ka kadi pa agawid? Diyak kayat dita. No di mo kayat ti umay dito, Pasensyan. Kaslasan tang agasawa. Kay kayat mo matan dita, ngam dito Uray si Kamat. Kay kayat mo dita, ngam dito Awan ka diti importante nga ipagam. Nabanugak. Kayat ko ti agina na. Kwa? Adda ko makid dawag. Kayat ko ti waya-waya. Anya ti kayat mo asawen? Ibagak to inton maminsan. Mapan kami pa'y agpasyar, kadagiti gagayam ko. Okay, bye. Ni kadimanan Joan ti mawag, kasla masurun kamat. Awan pa'y nasayat nga ibagana, papa. Kayat na kano ti waya-waya. Waya-waya? Kayat na siguro nga ipawaswas ti kalay sayo. Isu akas ta ti imbagana. Nalian iti ugali day di Amerika. Nalakadalaan nga ipawaswas ti kalay sa ijay. Sana nasaya at tinatumpo nga mababae. Kaalasan ti asawa, adi na kayat ti aganak. Sapay tartari gagayak ko matimadaanan iti anak, papa. Ngam kasano? Adayo, kan saan akayat ti asawam ti agsikog kan aganak. Anya nga ti pamuspusan, papa. Mayat ti singhasing ni mamam. Apasapul ta ti anak mo kan ni Vanessa. No diyo ko malinapdan ti relasyon mi idi ni Vanessa. Sa anak ko mga agsagsagaba akastoy, papa. Hello, anak. Imbag tay mawag ka. Ada ka di manan mo di anapasamak, nanang. Nakarwar kami ni di ospital. Nag-ina ti binayadan, May. Pribado nga min dayta medical center, nanang. Uwan, anak. Pribado, isuan nangina. Pasensya kayo kumapaylaang, nanang. Apay ka di, anak. Anya ti parikot mo. Nagtur nga min dagiti amo mi ka ni Jenny. Awan pa'y sweldo, taitad danto ka no inton sumangpet da. Kasta kad ay. Ala, mangirimedyo kami kan ni tatang mo iti igatang minto iti agas ti apo May. Ala nga rood. Kasta pa'y, anak. Kasano nga tanong madanon ti panakakimo ti anak ko. Kat awan pa'y dagiti amo ta. Ha? Kasano nga agpayson? Dayta nga rod ita ti parikot ko. No saan amakimo, agkapsot, kan marigatan kano. Damag ko man nga ado kano ti pagdaksan na, no malanganan ti panakakemo ti maysa pasyente. Wan kano, imbes asumaya at ti kasasaad na. Saan? Ay, mabaliwan man ti schedule na amakimo. Di, padasan na ti makisaong iti doktor na, nga oray maudin to nga itad ti bayan. Kapilitan na kasta ti aramidon da, no saan pa'y asumangpet dagiti amo ta. Ti saludsod ita, kayat ka di ti doktor nga utangam pa'y ti pagkemo ti anak mo? Sapay kumata kayat na, Jenny. Umad-adumat ti umayag pakemo dito medical center. Wen, mama. Iso nga ipangato tayo manin ti bayad ti kemo. Tadi kalidad mat nagitar aramatin tayo. No di na kayat tinangin a presyo tayo, mabalin na ti mapanijay adayo. Awan mat sa bali a pagpakemuan na dito asidag. Pudno day ta, mama. Adamot emergency hospital. Ngem nagado ti nakapila. Mabayagan da nga aguray. Saan da makasambot iti naka-schedule a session da? Nurayan da pa'y ti pila. Maunnaton ti pasyente. Awan bibiyang tayon iti data. Nang runa, no saan da nga agbayad. Kwartang agpaiso tinapatag. No awan kwarta ti umay, saan mong admitan? Wen, mama.
Saan apaggagasan ti agpalpalama da ito'y medical center tayo? Saan ang naipatakder da ito'y apagagasan, ti awan kwarta na. Dakal ti gastos tayo dito'y. Dandani manan ti schedule ti panagkemo ti ubeng. Awan kanupay mo ti amo ni Vanessa. Kasano nga roden ti apo ko ta? Yuray tayo kaday ti sumaruno a panagkimo na. Padasan ta ti makisao iti doktor. No kayag na nga ipautang pa'y ti bayad ti pakemo. Sapay kumaat ta kayat da. Padasan ta akid dawin. Nga agbayad tanto inton makaipaw iti anak ta. Mala, padasin tayo ti makisarita iti day ti a medical center. Tabarang kayat da. Kano ti panang pasapol mo iti anak ni Rafi? Mabiitan. Dandanin malpas ti proyekto mi. Katinton malpas, iso ti sarunok apasapol. Magagaranak matan ang makakita iti apo ko ta. Saan lasi ka ti magagaran? Uray siyakmat. Ala, agawaam nga rod tapasapol mon. Agtutor ka kadi. Madanon to dayta. Nalakalaan ti mangsapol, no adu ti mamandaran nga agsapol. Malagarudan, tama pa anak mo't ije medical center. Kitak no ado ti agsangpot a pasyente. Adda sumungad a pasyente. Madlaw a marigrigat. Adda nga ta kwarta da kita. Adda, mama. Imay dagitay din. Nakabayad naman. Adda siguro kwarta da manan, isungay may da. Nalabit akasta, mama. Nakairemedyo na siguro, isong ay may damanin. Ala, tasabtek man nga rod ida. Leukemia ti sakit ti ubing, mama. Medyo nakaroon ti kasasaad na. Masapol ama confine. Sino ka di ti pasyente? Daytoy apo ko may, madam. Inton bigat ti schedule ti kimo na. Iso ti imbaga ti doktor na. Nagkuhapon nga ubeng. Hangam, adda ka di kwartayo a pagbayad yo. Dayta ko mati ipakpakaasim madam. Mabalin ka di nga inton makaipaw iti anak may. Saka magbayad. Anya, makapawit. Kasanon, no saan nga agpawit? Agpawit dayjay, tamo na ti kasasaad ti anak na, madam. Awan nga min ita ti amo na, iso adi da pa inted ti sweldo na. Kasanon, no di da itad ti sweldo na, makabayad kayo nga rod? Ikarimi, madam, agpawit dayjay, apaman ama itad da ti sweldo na. Isubli yun to ti ubeng, inton makapawit ti anak yo ako na yo. Angam, di mo't sana mabali na maitantan ti panagkimo na, madam. Saan ang makimo? No awan pagbayad yo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti seryeta yu italawas ang napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, saan pa'y asimang patiamo ni Vanessa, isuasan pa'y ang makapawit para iti panagpakemo ti anak na. Kabayatan na, insublida na nakora ti ubing, iti medical center, katiinan ni Rafi, ti simango kadakwada. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Ikarimi, madam. Agpaw iti anak may apaman ama itad dati sweldo na. Isubli yun to ti ubing. Inton makapaw iti anak yo ako na yo. Ay, madam, sana mabali na maitantanti kay mo na. Saan ka day? Sana makemo no awan pagbayad yo. Pangaasiyo ka di, madam. Kasapulan ti ubeng amakiimo ka no inton bigat. Agbayad kamin tulat ta. Saan ka kadi makauawat abakat? Saan apagpalimusan to'y medical center me? Agsubli kayon to no adda kwartayo ko na lang arudan. Ala, ing kayo ijay emergency hospital bareng agpautang dayjay. Ay, unay kat at imangkan ti puso yon. Saan mimot nga itarayan ti bayadan mi no bilang? Anya ka diti parikot dito ay. Apay apimanaw ni mama na kami suot. Mamamgayam, jay di na kami kayat apastrakan. Taawan pagbayad, may. Saan kami napagagasan dagiti awanan kwarta dito ay, ina bakit? Barang no da kayo ti ada konsiderasyon na. Agpaw ito umatlaang ti anak, may. Agsubli kayong tulangan into nagpawitan iti kwarta ti anak yo. Ngam di kayag danag. Risita kiti agas ti ubing. Tapno adapay usarin na, sakbay ti pan nakakemo na. Anya pa'y ngay, no di kasta. Irisitaan da kami nga rodan. Taing kami gumatang iti agas. Nakagatang ka din iti agas ti aputa bakit? Wan ngam saan ko anagatang amin. Gatangan to, inton makaipaw iti anak ta. Anya pa'y ngay. Anusan tayo pa'y ati adda. Ay, madanagan naklaang iti mabalay na mapasamak. Tamaitan ta ti panakakimo ti ubeng. Sa apay kuma. Tawan pagbabawyan dagiti atat tao. Rupat kwartada. Anya nga rod, kasta ti kayat da. Padasan ta ti mapan iji emergency hospital. Bareng saan unay nga atidog ti pila. At nagdamagak. Atidog ka no tinaka-schedule ijay. Into ka no pa'y umayabulan ti islat. Imbagak ngay kanda ko matiubeng iti islat na. Wan ko mga rod, lakay. Apay akasta ti lang nga mama. Adda ka di pa kariribukan nyo? Apay akastoy tirignak. Idi imbagak nga agsublidan to inton makapaw iti bagbagadang agpaw it. Tinalyaw nak ti ubing. Kasla nakakaasi ti langan na. Nakaamamo. Nakitak mat dita mama. Nakaamamo ti rupa ti ubing. Oh, ang apay ko mga iso ti panunutan ta. Awan mo't kwartada. Adda nadlaw ko iti panang talyaw kanyak ti ubing. Kaslam amunak. Saan ka di nga imbagam nga inagasam? Iso siguro akaslam amuna ka ako na. Wan mat kiti. Adun ti inagasak. Ngam, sana kasjay ti mariknak. No kasjay akita endak. Oh, asino ko mga rudagi jay? Tayo okay din ti pagsarsaritaan ta. Ado pa'y ti mataming atat tao nga dakwartan. Sa bali lang amin ti riknak iti dayjay nga ubing. Atay mabaringkwas ka. Anya ti mapaspasamak kan ka. Jay man ubing a pasyente. Kasla makit-kitak pa ilaang ti panang talyaw na kanyak, ide pumanaw da. Ubing lang. Pagtaktakan pa iti panawan. Adula amin. Sino da itchay nga ubing? Apay akas jay ti panang kit-kita na kanyak. May salaang nga ubing. Pakasik naram. Basta awak man. Anak laang ti mamirmiraot. Isuki din ti pakariribo ka. Unay kan, nairamraman akpayan. Rabi ipay laang,
Disturbam ti turog. Maturog ka, tainak man kit di agkape. Nuing kagkape. Ad-adadi ka makaturog. Maturog ka laeng, tadi ka matsagsagitan. Nakita nga do ti urnong dagiti inchik ijaigid ti kalsada adidan kayat nga alikaman da. Saan ka di nga ugali dagiti inchik ti agsukat iti amin nga alikaman da, no danda ni New Year? Wen ka no. Iso nga ipanda iti dayjay abanda, tamabalin nga alaan ti akin kayat. No saan ama ipari ti agala, intaman nga rod agpili ti mabalinta nga alaan. Mabalinta nga ipawit iti Pilipinas. Alikaman ti kaadwan nga impanda ijay. Ada kaldero, kasirola, kortina, kanda dumapay. Intaman nga rod, ikandado ta ti balay ti amo ta. Saan da nga ta sumangpat ita? Amangan no madama nga agkiw-kiwar ta kat adadan asumungad. Saan pa'y siguro? Darasan ta tap na makaaduta. Ipawit tan tumatan iji Pilipinas. Nagadukot dagito yan nga imbati dalatan dito igit ti kalsada. Nagpipintas pa'y laang nga alikaman. Dagiti kaldero kan kasirola ti alaag. Stainless dagito Nangina iji Pilipinas. Amangan no awan pa'y tikas ta akla si alako ijay. Nagpupuskol ko naman. No makadanon dagito iji Pinas, imported ko nada, uray no pinidot talaang. Oray pinidot laang ata talagamat nga imported. Sa bagay, nagapumot diti abroad. Ako ray ka. Anya da ito'y kasla. Portfolio? Kita agman. Ha? Jenny, saan ka di Hong Kong dollars na gito Ha? Saan nga ta apeke dagita? Iso nga imbalang da? Kita man, no adanagan na itibag. Wano ada ID na iti unag. Awan mo ti makita. Kasanurod ama isubli da ito Urayam ano dagbiro. Nawan ti agbiro. Baknang kan. Adan pagpaagas ti anak mo. Saan nga tapay asimang pati amo ni Vanessa? Imawag ko maday giant ano si Mang pati amo na. Ay, kasanon ti panagpakay mo ti ubeng. Adayo pa'y ti schedule na ija emergency hospital. Agkapsot pa'y kit di manan Ado pa'y ti agas, nga madilat tamot. Maisubli ko mamanin ija medical center. Ay gama, awan mo't kwarta tayo. Ano asino pa'y ti babak nang isuda pa'y ti rupat kwarta. Maamak da saan tayo makabayad. Awan asid ay ti masakit. Awan mabalin mo. Taawan mo't nga rod ospital mo. Nagparamid na ngagpaiso iti ospital, ng para lang mo't kadagiti adda kwartana. Adamot kit di ija emergency hospital. Nga masapol ang ma-schedule pa'y. Ado matiim mo na ngam ti apo ko ta. Nagbayag ka ng padpadaan. No adamang sapul dita adolyares dita nakapidutam. Ngam awan matimang claim. Iso nga rod, imbalang da nga taa talaga? Apay nga ijay ti nakapidutak. Iso pa'y ti pangalam iti ipawit mo pagpaagas ti anak mo. Awan matimang claim. Kasano no adan tumang claim? Di ibagam tipod no abinawasam ta pagpaagas ti anak mo. Mayat nga taday ta nga aramidak? Nabayag mat basitan nga inururay mo no adda umay mang sapol. Ngam awan mo, saan ka de? Sa bagay. Saan kumat nga aguman? Taitad kumat laeng no adda umay mang biro. Hello anak, kumusta ka dita abroad? Nasaya atak lang ta dito'y nanang. Da kayo kit di Kumusta ti anak ko? Nalpas ka din ti kimo na? Naka-schedule ija emergency hospital. Saan pa'y anadaanon ti pila na? Imbag no saan amarigatan ti anak ko, nanang. Ay, agkapsot. Adamot kit di dagiti agas na anak ko.
Aguray kadilatan ti anak ko no kaano amadanon ti pila. Aduda ngamin a pasyente. Napunno ti ospital. Iso adito'y balay nga urayan mi ti pila na. Di pala sumangpat mo't dagiti amo ta. Masapol nga agawid ak iti Pilipinas, tasyak ti mga sikaso iti anak ko. Kapilitan nga urayam idaa, taadda kadakwada ti passport ta. Sapay ko mga ruta sumangpot dan. Tapno makaawid ak mo't tan iti Pilipinas. Ikararag ta sumangpet da kuman. Asino nga tati akin kuko iti medical center arupat kwarta. Sigurado ang milyonaryo ti akin kuko ah. Medical center ko naman. Awan ang puso dagi jay. Inton makaawid ak iti Pilipinas. Ipan konto ijay ti anak ko. Kat pakitaak ida iti ado ak kwarta. Tapno tamingan dati anak ko. Wenman, adamat day tanapidot mo. Awan mo ti mangklim. Oh, nakalagip ka manin ngay mawag. Awan ka di talaga ti plano masumurot dito eh. Si kaman ti pagdamagak. Awan ka di talaga ti plano mga agawid dito eh. Nakapangad nga kon. Jack kaya ti agawid dita. Adakan ka na ita. Awan mo't lang ti Serbina nga agawid ka dito eh. Tadi mo matlaeng kaya ti agsikog. Day tala agsikog ti ibagbagam. Numabalin na ko ma. Disikan ti agsikog. Awan Serbina ito asaritaan. Di ka lakuman imawawag. Adda ka di sa bali dita. Iso adi na kon ikaskaso. Saan nga ta sikat ti addan sa bali na dita? Iso adi mo kayat ti agawid? Imbes ang mailiw kayo iti tungkal maysa. Saan mo't taday taag sob-sobang ter-aramidin nyo? Awan ganas kun kenkwa na mama. Tadi na kayat amadaan kami ti anak. Amo na akailiw ko ti ubing. Ngam paidamat. Uray ko ma, no agpakita ti anak mo iti sabali a babae. Ay, ipaspasapulan ni papa, mama. Mangnamnamaak ang masarakan tayo ti ubing. Sapay ko ma. Dakal siguro itan. Dalabit, bariton, wano balasitang kuman. Sigurado na ita, mama. Gaputa sumagmamanumot ng atawan tinapalabas. Imbag ta simbang putan dagiti amo ta. Agyaman akmat, tamaawatan dati kasasaad ti anak ko. Pagawidon dakmat laangan. Agawid ka na di na oras gayam. Imayak dito eh. Tapno maipaayak ti anak ko iti nasayata masakbayan. Apay ngay anaadaan iti kasjay asakit. Adapay kat pamabasol ko iti akin kuko iti medical center. Asaan anang admit kan kwa na? Nasa uti amo ta. Ano saan ana itantan ti panakakimo na? Sumayaat kan uti kasasaad na. Maladingitan ak unay gayam. Dakkel gayam ti pagdaksan na. No may tantan ti kemo amay paay iti pasyente. Nanang, kumusta ti anak ko? Apay asaksakruyan ni tatang. Ani, ada ka matgaya mo anak ko. O nanang, ngam apay asaksakruyan ni tatang ti anak ko. Ipadmi ko maiti ospital. Agkapsot nga minan. Nabayag ka din akasta, nanang? Saan mo't ket di anak ko? Ngam na, kimapsot nga main. Ipantayon iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Sige, iti medical center. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napaulwan. Adda, iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga estasyon
Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauluan. Adda iti udi, ti babawi. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ipantayon ti anak ko iti uray kang inaan nga ospital, nanang. Iti medical center ti pangipanan tayo. Sige, intayo nga rudan, nanang. Agreklamo ak no di da admitan ti anak ko. Agsango kami iti saan anang admit iti anak ko. Aginakano ti akin ko kwa iti dayja medical center. No kasta, agpadada nga rod arupat kwarta. Alang arod, agrubwat tayon. Taipa-ospital tayon ti anak mo. Irugi kun apasapol ti kunkunayong apo ko ta. Nasayat ba tapno makita tayo ti anak ni Rafi? Sapay ko matamasarakan tayo, Papa. Adu da matangdanan amang sapol. Ibagamlaeng no anya tinagan ken pakabigbigan ti ina ti ubing. Ti lugar da ken dagiti dadakkel ba. Dayta ita tirigat na. San ko nga mo tinagan dagiti dadakkel na, ken ti lugar da, Papa? Anya? Kayan ayat mo? Ngam di mo pa'y amo tinagan dagiti dadakkel na? At dayong bagana idi, ngam nalipatak meten. Sa maysa, saan mi ana pagsaritaan dagita? Kasano nga rod amasarakan tayo no kasta? Huwon nga rod. Kasla tayo agbirbirok iti dagom, iti bunton, ti garami. Mabalin ka di asaan kan nga umawawag. Tawan matlat ka is-iskan ti ibagbagam. Okay. Manipoditan, saan akon nga umawag? Aglinipatan. Nabayagan ang nalipatam ti pagrebangam kanyak. Manipod na pan ka dita. Di mo naaramid ti pagrebangam kas asawa. Kaya't nakading alilaan? Kasta ka di ti kayat mo? Ni kaano man, di ka inalila. Anak lang ti tartarigagayakan ka, ngam impaidam mo met. Kayat mo nga agbalinak alusyang? No way! Dinak nga rudan aw awagan. Tanya pa lang ti pagsaritaan ta. Nukunam asumurutak dita. No way. And goodbye. Agkakapsutan ti anak ko, nanang. Adayo ka di pa'y ti bagbagayo ang medical center. Asido ka na anak ko. Di ka unay agda nagkakasta. At danamdamak nga agimbag ti apo. Sumungad mo't ti bakat kan lakay. Inyag da ti ubing. At daman siguro kwartadan. Ha? Kita timang saksakroy iti ubing. Ni Vanessa. Da kayo gayam nga agin at akin kukuha iti da ito'y a medical center. Ado'y ti kwarta. Bayadak ti serbisyum iti anak ta. Kurang ka di pa'y da itatabno agasam ti anak ko. Vanessa, kayat mo asawan. Ti ubing kat anak mo da ita. Gapo iti kwarta. Tinanlikodan nak tamarigrigatak. Kat ita, gapo iti kwarta. Di mo inagasan ti anak ta. Tawan kwarta na. Diyan mo Anya ita tinapatpatag. Kwarta, wano ti anak ta. Diyan mo, nga isugayam ti anak ko. Apay adiyo imbagatin agan ti inakan ama ti ubing. Di mat dinamag. Tinamdamagan nyo lang, kanuad da kwarta, pagbayad may. Saan ka day? Saan mimot ngamin nga mo? Idawan kwarta may. Di yu impay, ti kasapulan ti ubeng. Ita, kimaron ti kasasaad na. Isumot lagaya makas jay tirik na. Initalyawan na ti ubing. Ala, asikaswin tayo kuman ti ubeng. Parang maisalbar pa'y ti biyag na. Rafi, aggunay kayong arutan. Anya pa'y later aramitin nyo. Asikaswam ti anak mo.
Agkakaribusudan ni jay emergency room, anak. Wan nga ron tatang. Nalado ti panaggunay da. No hindi pa'y ko mga inaramid da dayta. Saan ko makimaro ti kasasaad ti anak ko? No saan da kumarupat kwarta? Nasigod ko ma. Inaramid ko ti amin na kabailag ang nagtrabaho para iti anak ko. Ngamita, kastoy lang ti mapasamak kan ko, ana. Nagpakpakasi kami, day. Ngimpulaw sa adida kami pinatgan. Agpadadalang iti inana, kwarta lang tinapatag kadakwada. Sapay la ko ma. Tamasalbar pa iti anak mo, Vanessa. Hello, Jenny. Nakaawag ka, Mat? Kaya't kayo ako mustaan iti anak mo, gayam. Kasanon? Madamaitan at amtamingan dati anak ko, Jenny. Anya timbaga ti doktor. Ni gayam Rafi ti doktor, kan akin ko iti medical center anang ipananda iti anak ko. Anya? Kasla binaybayan na ti anak na? Gaputaawan kwarta na? Saan ko pa'y ana ipapas ti sakit tinakam ko kan ko, ana? No saan ko mama nagbaybay ang ama? Aday ko makas di tinagbanagan ti anak ko. Unay matlang arudan. Di na impagaro nga anak na ti singsingiran na iti serbisyo nga ipaay na. Wan nga rod, iso anak la at idinaamuan na ti amin. Kumusta ti kasasaad ti ubing, Rafi? Apay anala daw ko anaamuan. At igayam anak ko ti agkasapulan iti serbisyo kas doktor. Kasta unay asid daaw ko idinaamuak ti amin. Kasla makitkitak pa iti panang talyaw na kanyak. Idi pinagawid ko ita. Uray siyak nga ron. Sa baali ti riknak, idi pimanaw da. Isumalagayam akas diya tinaitagtagainom ko. Ngam aramidak ti amin. Tapno maisalbar ko ti anak ko. Pakawanan na ko ma, Vanessa. Sapay ko mata mapakawanak ti anak ta. Ibagam to day takan ko na inton makapuot. Nagsakripisyo ki abroad. Tapno adda igatang iti agas na kan pagpakimo na. Ngam si kagayam tinapanan amin ang nagbanugak. Binayadak ti serbisyo mi ti bukod mo nga anak. Saan ko nga amu akas ta ti mapaspasamak? Hindi awanan ti maipawid ko. Anya ti naramid mo. Pinagawid mo ti anak mo. Ita, kimaro kag nga rudan ti kasasaad na. Anya ti aramidak, tapno mapakawanak, Vanessa. Numaimbagan ti anak ko. Magunod mo da itapang makawan. Di kagdanag. Aramidak ti amin akabalak. Tapno agimbag ti anak ta. Agbabawin ni Dr. Rafi. Naudi apa nagbabawi. Huwin nga rod, matartaranta idinamuan na nga anak na ti pasyente. Nasakit tinakam ko. Gapo iti napasamak. No di da pa'y laag babawi, gapo iti napasamak. Ay, jak lamon asawan. Di dakot kayat atamingan, gaputawan kwarta tayaw. Ala, sapay lako ma. Tamasalbar da pa iti apo ko ta. Nakitak ti panagbabawi ti ina ti doktor. Di da ninamnama, akadaraan da, ti pinaidaman da. Saan mo napabirok ti ubing? Tapay. Adan ti ubing ije medical center. Matamtamingan. Anya ti kayat mo asawan? Kasanong amom nga iso ti ubing? Sigo da pasyente. Ide awan pagbayad da. Pinagawid mi. Gaputa saan pa'y anak kaipaw itiin anang adda ijay abroad. Iso a pinagawid yo? Wan. Ngam ita, simang putin ti inana. Iso timang bambantay iti ubing. Idilaang anaamuan ni Rafi. Aputot nagayam ti pinaidaman na iti serbisyo na. Gaputa awan pagbayad da?
Isu adi na inagasan, kasta ka di. Kasta nga rod. Kat day tati pagbababaw yan ita ni Rafi. Ang sapay la kuma, tama isalbar pa ti ubing. Ayan ti apo ko, Rafi. Kagap-gapok iti ayan na, papa. Umay kayo. Tay tulod kayo, Ijay. Kasanon ti kasasaan na. Adda ka dinamnaman na. Adda, papa. Makonsensya ak launay. Binaybayak ti bukod kong anak. Manipod ita. Saan kayo nagpaawid iti pasyente no awan pagbayad da? Wen, papa. Bareng iti daytang aramidak. Mapakawan nak ti Diyos kadag iti basol ko. At datayon dito ICU, papa. Dayta, kitaan nyo ti apo ko yo. Ti apok. Sapay kuma, taumimbag matlaang. Una yan ti kastoy apasamak. Gapo iti panagayat tayo iti pirak. Na ipaidam ti panakataming ti uping. Agam sapay la kumata sumaya atan ti kasasaan. Panagriknak, kat awan serbi ka, doktor. Impang pangrunak ti kwarta. Ngam ti pagrebenak kas, doktor. Mamati ak at ipasamak ti pakaleksyonan tayo, iho. Nalukatan tinakulaapan na panunot ko. Anapat patag tibyak ngam ti pirak. Naudi man ti babawi. Ngam aramidak ti amin. Tapno makabawi ak iti anak ko. Manipod ita. Pastrakan tayo amin a pasyente iti medical center. Problema na wano saan. Kumusta ti anak ko, Rafi? Dakkal tinamnamak amalasatan ti anak ta ti sakit na. Aramidak ti amin nakabalak. Basta aging baglahan ti anak ta. Nga uray pa'y maibus amin a kinabaknang ko. Ti anak ko, nakakaasim. Wen, Vanessa. Ipanamnamak ken ka nga agimbag ti anak ta. Oh, Diyos ko, daka sa katao. Ngam tulungan na kadi para iti panagimbag ti anak mi. Di kagdanag, Vanessa. Agimbag ti anak ta. Uray maibus ti kinabaknang ko. Basta agimbag ti anak ta. Agbabawi akman, ngam naladawan. No kumadyak intulok ang nagsina kayo itikin ni Rafi. Saan ko maakastoy tinapasamak iti apo? Pakawanan da kami kuma, Vanessa. Katnoy kami ti sabali pa agundaway ti anak mi. Ikarimi, asaanan ang maulit ti amin. Kwa, Ikarik, Vanessa. Ipatid kayo nga agina. saan kumapay aday ti pagsasaritaan tayo? Kaputa ti anak ko ti pampanunutak. Awanan ti rumbang apagdanagam. Ininutan na pumiksa ti anak ta. Agimbag ti anak ta. Tsak lakit di maklon. Numapukaw ko ti anak ko. Sana mapukaw ti anak ta. Ininutan ti panagimbag na. Maragsakan ako, nay. Tagimbagan ti apo ko. Ala, asikasun tayo ti ubing. Aginggat naan anay ti panagimbag na. Ulitak-takid daw iti pamakawan mo, Vanessa. Ikan na kami kumaitigunaway amang ipatag ka na kayo nga agina. Kat saan na kami kumaaliklikan, apaman ang maimbagan ti ubing. Sige. Tangay agim imbagan ti anak ko. Mapakawan kayo. Ngam di yun namnamaan. Ama ikat adagos ti gurak kada kayo. Husto tayo kunada. Nga adda iti udi ti babawi.
Nupay kasta. Baliwan tayo manantimang rugi. Para itinasayaat amasak bayan ti ubing. Ditan papagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas ana pauluan. Adda iti udi, ti babawi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo itaalawas ana pauluan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ada training media dayo. Isa kasapulan na mapanag ijay. Apay ang masapul nga dya adayo ti pagtriningan nyo. Ano nga rod? Kastamat tinabiit pa yung naggraduara polis. May maya tapno mapermanente iti trabaho akas polis. May destino akmat akas nurse iti medyo na suli nag-alugar. Da kami ti mangkita kadagiti mabakunaan nga ubing iti adayo alugar. Agan-anat ka nga rod iti papanam ha? Kasta ka mat ija papanan nyo. Sapay adu ka no ti rebelde ija papanan nyo. Ited ko ken katoy keychain anagatang ko di tanagnaan mi. Na imaldit di tabitin na tiladawan ta adwa. Ibitin ko matan dita ti tolbag ti balay ko. Kan tolbag ti barangay health station apag trabahwa. Mapanak pa ija pagtrabahwak, anti. Anusan yung apakikit-kita ti balay ko? No, dito'y kuma, ti pakaidistinwam. Saan nga iti adayo, balasang ko. Adang aminan sigod ang nakadistino dito'y, anti. Saan mo't amabalin at nakadistino dito'y ti iyalis da, tasyak ti sumukat. Sanak nga inaldaw amapan iti balay mo, balasang ko. Amumod, medyo adayo. Apay no ijay kayo nga minan nga agyan, anti. Naiputputong ti balay mo. Agmay-may sa kayo mat dito eh. Dito iti ayan dagiti mulak, balasang ko. Umanayan, pagbibiyag ko dagiti maapit ko amulak dito eh. Sa bagay, di tapay nga rod sirok ti lansones ti pagsinsinarakan mi ka ni Romy. Tamatan-awan mi ti lumlumnak nga init iti baybay. Siya, ti saksi, iti ayan ayat yo adwa. Kanayon ko makita naragsak kayo adwa. No adda kayo di tasirok ti lansunes. Nagmayat nga min ti dalumpinas abato a pagtugawan iti sirok na, anti. Nagmayat pa iti puloy ti angin. Kabayatan at antan-awan ti baybay iti baba. Mapantayon ijay training ground ijay Visayas. Nakasagana ka din? Apay analiday ka. Mabayag ngamin na di kami agkita ka ni Eva. Sapay may parit ti cellphone kada tayo ijay. No signal ka no ijay papanan tayo. Kasla tayo balod ijay. Sakbay mat ngamin ang may papermanente tayo ket kasapulan ti training. Anusan tayo ta kinayat tayo mo tinagpulis. Pagrebangan tayon ti kastoy. Anya pa'y ngayon di kasta. Aganos ka bagi, kunada nga ron. Da nakitak a babae ang nakabado iti puraw iti may sa barangay health station. Anya tiramidin tayo iti babae ang nakabado iti puraw, Pangulo. Ang dalakit di amu na dayjay maipapan kadag iti ag-agas. Isu ang masapol nga alaan tayo ako mapang kada tayo. Mapan mi kadidukutan, Pangulo. Na, saan mo nga amo nga osaran, day tasang kabasit anaitad nga utak mo.
Kasano ngay ako mapangkada tayo no dukutem? Agparang tayo na managdakdakas iti imatang na no kasta ti aramidam. Ay, mapantayo ay aywan, kasta ka day. Masapul ang maamuan tayo ti balay na. Dagiti kabagyan na. Tapno maiwayat tayo ti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo. Ay, mawata kaunti kaya't maamaramid, Pangulo. Kaya't mo asawan, sumalog tayo. Katiktikan to ti balay kan kabagyan tinasaw a babae. Ako na ni Pangulo. Wen, umuna. Makiamam mo kay tinasawa babae. Kampay ini nasaya at kagayam. Nawaram. Siyempre no imbagam, naawat akon, sa anak ako nang. Mangawis ka nga roda ni ti kanwata at sumalog tayo. Ejay imbaga ni Pangulo na nakakita na iti nakabado iti puraw iti papanan tayo. Areglado. No kasta. Addan to babae akadwa tayo dito kuta. Sa lalayngan tayo ti mangarami iti pamuspusan. Tapno kumapang kada tayo tinasawa babae. Nalaka lang dayta. Apanan tayo ti babae. Tapno maya ako mapang kada tayo. Da kayo matgayam ti masabat ko, nana. Papanan nyo ka di? Agawid ako, balasang ko. Naggapo ak ijay ilay. At danapan ko ginatang. Ay, agawid ka kadimat, Eva, balasang ko. Wan, nana. Nagapuak mo't iti barangay health station di takabangibang a barangay. Ay, Kurt, medyo adayumot at ipinagnam. Wan nga rod, nana. Awan pa'y mat nga min kalsada dito'y bantay. Kapilitan na pagnaan, numapandita ka bangibang a barangay. Nalikaw ti kalsada, tadita pa'y baba. Ay, win nga road, balasang ko. Uray itinapananda rumay. Adayo kanumot iti ilay. Wan nga rod, nana. Saan kami pa'y ama kapaginawag? Nagrigat ti sasaadan mi. Ay, kapilitan na aginanos kayo. Para iti masakbayan nyo, Eva, balasang ko. Nakita mo ti babae kinasaw ti bakit. Inawagan na ti babae ti Eva. Eva gayam, tinagan ti babae. Darasok ti mang salikaw-kaw iti bakit. Magna kiti bangir. Kat kunwari, masabat ko. Wen, tapno makaala ka iti impormasyon iti bakit. May papanitagnagan ni ti Eva. Sige, ditakan. Tapno mauna ak ti bakit iti bangir at dalan. Darasan. Imbag, tasaan unay anasa magtidalan. Mauna ak lakit di ti bakit. Tana inayad amag na. Nana, naimbag abigat yu. Pasyente nak ni Madam Eva ijay kabangibang alugar. Ayan ka di ti balayda. Kwa, balasang ko. Diretsuam laeng day taadalan. Adda na pinturan iti berde abalay. Nana, aduda ka di ngagnanaw ijay. Ulilan ni Eva. Agmay-may sa ijabalay na. Kasta ngayon. Kaasimot nga rod ni Madam Eva no kasta. Saan nga inaldaw ni Eva ijabalay na. Taad-ado nga ijay ayan ti trabaho na ti ayan na. Ay, ada samot na isang rat a pagturugan na ijay. Isugayam nga awan ijay idinapanak, nana. Kasapulak namin ti agas. Kwa, ijay ka kumalagan health station. Ta ijay ti ayan dagiti agas. Saan kait adita balay na? Anya nga itinamuami ti dadya bakit. May papan ka ni Eva. Agmay-may sa kanu iti balay na. Napinturan iti berde.
Uli lagaya man day dyan nga Eva. Awan kadwa na ijabalay na. Kasta iti maramid. Agisuot iti uniforme ti pulis wano militar na iti kakadwata. Bombaan dati sikigan ti balay na. Kasanun numayraman ni Eva? Kunang kamay. Huh? Makita tayo kung ano niya kwarto tiyan na silaw na iti sardam. Kawatan nga iso, ti kwarto na. Iti bangir nga awan silaw na ti bombaan na iti kakadwa. Kalpasan na. Agparang ta asaan ang naka-uniforme. Kunwari, tulungan ta. Ibagata nga uniformado tinangaramid. Tapno guraan na dagiti naka-uniforme. Correct. Ang naman kayang basit nga utek mo. Ay! Anya day jay! Uray lang na dayag ti kwartok! Ay! Apa yan? Anya nga ta ti bimtak iti abay ti balay ko. Aglamangak iti sirok ti katre. Madam Eva, ayan nyo. Umay kayo, tatulungan kayo. Naka-uniforme dagiti nagpabetak iti asidog ti balay nyo. Nakita mi apil manaw da. Sino nga tadagita? Saan nga ta kabusor? Saan ka nga agbutang kanyag? May saak nga inagasam idi ijay kabangibang a barangay. Umaygan, tamapan tayo ijay abanda. Dito'y tayo pa lang. Agina na tayo pa'y. Saan mataday to'y tidalan nga agturong iti kabangibang a barangay? Nadamag mi ngamin. Nga adda kanumot lang nagpabetak ijay, madam. Inalada kanu dagiti agas ijay. Iso nga umay kalangan ijayan mi. Tasikat ti mangagas kadagiti masakit ijay. Sadino ti ayan niyo? Adayo ka di? Saan? Napan kami ijay. Takas jamot lang tinaramid dagiti naka-uniforme iti pamilyami. Iso pimanaw kami. Nagkamang kami ijayan mi ita. Adu kayo kadi, ija ibagbagam a lugar iyo. Medyo. Adamat ijay ti pamilyami. Kasapulan da ka ijay. Taado ti masakit. Kasano, kat awan mat awit ko nga agas. Ado ti agas ijay. Ngam saan mi nga amot ti pakayagasan da. Kakadwa, nuna kayo na kayo. Dalyasa tayo. Oh, sige. Agdalyasap tayo manan. Eva. Kaya nyo na pinakamanyo nyo. Nakananon tayo ni Tikota. Kuta kano ti maysa akadwami a nagdalyasat babaen iti kabalyo. Anya nga ta ti ado a kargada a nakakarton. Sige, Eva. Tatulungan ka a bumaba iti kabalyo. Sa dino ka di ditoy? Apay akuta ko na dyan maysa. Kuta lang tinyawag mi iti daytoy a lugar. Biktima kami amin iti kinadangkok dagiti naka-uniforme. Kagkura mi ida. Asino nga mindagi dyan a naka-uniforme? Kuna ni Pangulo Gaspar. A pulis kano kan militar a managdakdakas. Adda ka di kasta? Tagikurangan da kano ti sweldo da. Iso nga agaramid damutan ni Timay kaniwas. Agduwa-duwak iti daytoy. Amangan no dagito iti sapsapulan dagiti panakabagi ti lintag at tulisan. Oh, apay akalaat nga inapot mo ti barukong mo. Nabannog ka kadiga po iti panagtartaray tayo? Sa anak mo't unay ang nabannog. Ngam kalaat ang nagtibayo ti barukong ko. Kunada nga adda kano nakalagip kan kano kasta. Sakti nakalagip. Ni Eva ti simkan iti panunot ko. Tauran lang nagtibayo ti barukong mo, nakalagip kan ko, ana? Kasla dadakas na napasamakin ko na. Ay na, danag mo lang dayta. Ala, intakit din iti ayan ti makan. Mabisina kon.
Bisin mo la siguro dayta. Ay, Diyos ko. Anya nga'y tinapasama kiti asidag ti balay ni Eva. Ay, dayta nga rod ka, imayak mo, tanadamag ko nga da nagpabetak iti asidag ti balay ni Eva. Ay, katayan na nga taitan. Uray siya ka. At damot na kaibaga kanya ka. Ay, ti saludsod. Asino nga ta tinangaramid iti kasta. Kunada ang naka-uniforme kanumot iti militar. Ay, saan nga ta ama nagdakdakas ang nag-uniforme iti militar? Tapno dagiti militar ti mapabasol. Adda puntom iti dayta nga imbaga ma, kabsat Berta. Ay, ti saludsod. Ayan ita ni Eva. Simbang petmet idi kalmaan. Tanagsabat kami pa'y ije nagsapalan ti dalan. Jonah, trabahom ti mang iyalis iti alipuspos dayta nga Eva. Padaksam dagiti militar, tapno kumapang kada tayo. Saan kayong agdanag, Pangulo? Rinugyakon nga inaramid dayta. Pinagtagas ko dagiti uniformado. Masiguradok ang mamati kanyak ni Eva. Nasaya at nga rudno kasta. Inruginan ti mang taming kadagiti masakit. Imbaga, tanaala dagiti kakadwa dagiti agas iti pagtrabahwan na. Saan mo apiksaan? Tapno di na mangeg, ada tayo tinangala kadagiti agas. Imbagak kan ni Eva, adagiti naka-uniforme, akadwa dagiti nagpabetak iti asidag ti balay na, tinangala kadagiti agas. Nasaya at nga rudno kasta. Imbag tanaalayo, tapno adda mangagas iti putot ko ang masakit. Masapol ang mapaanak ije ile. Ta, i-report ko tinapasama ka ni Eva, kabsat. Sige, takadwaan ka. Ibagata pa'y kadagiti pulis. Nga uray ije barangay health station kat sinarrak damat laeng idirabi eh. Kabsat, may isa nga ta grupo ti akin aramid. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita nga akin aramid. Ay, ayan nga tangay, di ka anakak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na puwan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalada ni Eva iti kuta dagiti managdakdakas, takayat da kumapang kadakwada, tapno da mangagas kadagiti masakit iti kuta da. Kabayatan na, madanagan mo ti ikit ni Eva, kan ti ina ni Romy akayan ayat na. Papagayam, dinggan ti tuloy ti serya tayo ita halawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. May isa nga ta grupo ti akin aramid iti dayjay. Anya ngay ti amu tayo, kabsat. Basta imbaga dagiti nakakita. Anak ka uniforme ka no, dagiti akin aramid. Nagawan kat apuso dagita akin aramid. Ayan nga tan ni Eva aka anakak. Ay, sapay lako ma. Tawan tidakas, anapasamak kan kwa na. Sapay ko mga ruta kasta, kabsat Berta. Kat dagiti nakakita. Pimanaw da kanaw na.
Takabuteng da dagiti nakauniforme. Ay, wala. Asino mat nga iti saan mabuteng. Nukas jay nga adda agpabetak. Sapay kunada nga uniformado dagi jay alalaki. Managdakdakas lakit di dagijay. Jak mamati ang militar dagijay. Ay, uray siyak. Jak mamatay. Nasaya at ti kaadam dito'y ayan mi. Ado tinapyaan iti sakit na. Iso nagsakit da. Tanapudot unay iti aldaw. Ngam nalamag iti rabii. Apay adi kayo sumalog ijay patad, Pangulo. Saan ang mabalin sumalog kami di patad? Kabusor ko dagiti uniformado at tao. Nasingpat da, Pangulo. Tila ang managdakdakas, titiliwan dagiti uniformado, Pangulo. Anya nasingpet. Ado tinapukaw a kapamilya kan kabagyak, gapo kadagita nga uniformado. Anya ti kayat yu asawan iti napukaw. Napukaw, adjakon ida makita, iti kaanuman. Isu akagurak launay ida. Amangan no aday naramid da amay kaniwas. Iso akas jay tinagbanagan da. Tapay ka di amang mas kayo, Pangulo. Nusan lang nga da maitulong day di ababay dito'y kota. Ibitin ko iti sirok ti kayo. Day, anya ka di ti madingay naramid na, Pangulo. Ibaga nakit din, nga da inaramid dagiti patpatgak iti biyag amay kaniwas. Isu a pinukaw ida dagiti uniformado. Di na nga minam mo dagiti pasamak, Pangulo. Bayan tayo latan, taam mo nang agasam dagiti masakit akakadwa tayo diti kota. Day tangarod ti makagapo. Nuapay asaan ko nga ibitin iti sirok ti kayo. Mano payabulan sa tayo makaawid iti Luzon? Mabiitan, bro. Saan ka kadiunay nga apurado? Kasla nagbayag ti kaadda tayo diti Visayas. Mabiitan. Wanmat kiti. Iliw kon sa langin kan ni Eva dito. Iso akas ti mariknak. Lipatam nga minsag paminsan tapno saan ka unay ang makarik na iti iliw, bro. Ingkamot agpasyar no free time tayo. Apagbiit mo ti free time tayo. Ure apagbiit, naragsak tayo man. Saan ka ang makarik na itiliday, no kasjay? Aramid kano dagiti tulisan ti agisuot iti uniforme ti militar, sakbay nga aguli da iti babalay. Ay, kasanon ni Eva. Ayan na nga ta. Inalada nga ta. Ay, sapay kumatasaan. Gama, ayan na ngay ngatan. Uray kano iti pagtrabahuan na, kat inuli da. Inalada amin dagiti alikaman kan agas ijay. Madanaganak. Pangsapulan nga tan dagiti pan nakabagi tilintag kan kuana. Ay, sapay lakuma. Tawan dakas anapasamak kan kuana. Makapadanag ti kastoy. Umatake manen dagiti tulisan. Win nga ron ngam apay nga uray tao kat agpo kaumatan. Jonah, sikat ikadua dagiti mabati dito'y kota. Bantayam na Eva, kan dagiti masakit. Papanan nyo ka di, Pangulo. Sa anak ka di akaraman. Ang mga nupumanaw ti mangagas. Sapay adon ti masakit dito'y kota. Sa bagay, manipod adda dito'y. Adun tinaagasan akakadwa tayo. Isungarod ako nakabantayam. Tapno adda mga sikaso kadagti masakit. Sikat ti agsungbat kanyak no makalibas na di babae. Matungpal, Pangulo. Bantayak ka na imbag ni Eva. Dayta ti itad ko kan kapag rabangamita. Tadadayta babae. Napanan ka di dagiti lalaki apakahiramanan ni Pangulo.
Napanda na ganop, iti pagtaraon tayo. Aganop ko nam? Para kada tayo amin, dagiti ano panda? Una, takas to ditoy. No adda mailuto, kat amin tayo nga akin taraon. Kas tagayam. Taraon amin, dagiti adda dito iti ano panda. Kas lamay sa a pamilya. Oh, apay akas lanas daw ka. Kas lang amin may sa a pamilya no kasta. Agkakabagyan ngamin amin nga adda ditoy. Awan ti sabsabali. Addan dagiti lalaki ako nadaan na panagan. Apay akal din kas kada manukmat. Saan matlarod nga ogsa? Aboy wano alingo. Dingwan matitattao ti kalding kan manok. Eva, apay akas lanas daw ka nakakita kadagiti manganop asim mangpet. Tiamok ngamin kat abuyo ogsa kada alingo ti isang petda. Saan mat takalding kada manok ti isang petda? Saan mon apakariribukan no anyaman ti insang petda? Basta agyaman tayo, taadda na ano panda. Sige, dita ka pa'y, taadda pa panak. Sabali ti panagriknak. Saan da nga inano panda gito eh? No di kat tinakaw da. Oh, apay akas ladda parikot mo, Jonah. Idi pimanaw kayo. Dinamag ngamin ni Eva no papanan nyo. Ket, anya nga iti imbaga manapanan mi. Imbagak ngayon kayo aganup, Pangulo. Idi simangpot kayo. Kuna namanan, nga apay ka no asaan nga abuyo, wenno ugsa. No di kat kalding, kan manok ti insangpot yo. Anya? Adu kat nga mo day ta babae. Agyaman kit dia, tamangan laeng ti aramiden na. Saan amapan makianok? Kasla nga rod sipsiputan na ti gargaraw tayo, Pangulo. Isungarod nga imbagak abantayam analaeng day dia babae. Amangan no isupay ti mangisagmak kada tayo. Kita nawan ti cellphone na. Awan pa'y mo't tinakita ka cellphone na, Pangulo. Awan mo't kuryente dito'y apangit-chargesan na. Adda tayo kumay jepatan no sana ka po kadagiti sinalbag ng uniformado, Pangulo. Day talaw na iti pakasurunak. Dito'y katbakir ti ayan tayo. Kasla tayo bakas iti kabakiran. Gapo kadagiti uniformado aman nakibiyang. Makasobli tayo pa nga tayo jepatan, Pangulo. Aging nga si bibiyag dagiti uniformado. Saan tayo ang makasubli jepatan? Kay iliw ko matamti sumalog jepatan. Anya, tapnoin ka isa ba ti biyag mo? Sigurado nga ano panda ka dagiti pan nakabagiti lintag. Asaan mat analintag ti aramid data tao. No mabalinla ko mga ibusak amin nila. Tapnag na edak matan ijepatad ang natalinaay. Nangikuti saritaan da Pangulo kan manong kuding. Anya tinangag mo nga saritaan da. Kayat ni manong kuding ti agsubli jay patad. Uray ni Pangulo kat kayat namat. Nagmayat kat kumati bumabamot ijay patad. Nagrigat ti agbyag diti kabakiran. Awan pa'y kuryente. Kayo, kandroot lang ti makita. Ijay patad, adu ti pasdag, kan adapay mall. Uray medyo adayo kami. Naimbagkan ka. Tawan mangan anupkan ka nga uniformado. Kayat ko amaamuan, no apay nga ano panda kayo. Madam Eva, kimapangak lang kan ni Pangulo, gapo iti rigat. Apay ang nagbalin ni Pangulo akas rebelde. Adda ngamin militar, anang saor itinalawa adagana. Dakas a militar no kasta. Saan mat nga amin a militar kat saor. Adala ang dagiti nakulaapan ti panunot na.
Dandani tayo nagpaluson. Sumagmamanulaangan nga aldaw. Makitak matlangan ti kaayan ayat ko. Amang ano yawis mo ti panagkalay sayo. Oray saan pa'y? Algurno ngakpay pare ti dayta. Ing grande ka di ti kayat mo kalay sa? Praktikalat nagpampanunot. Oray saan nga ing grande? Basta mangan amin adumaray. Daytay saan na matukol ti aklo ako nada. Sapay ko ma, tamanayon to ti ragsakyo. Itapay laang, kablaawan kayon. Agyamanak. Ngam sigurado amay sakan to kadag ti dumaray. Wan no di nak malipatan nga imbitaran. Tiyak malipatan tinasingpet agayem. Kabsat, naggapu kasamot ijay presinto ti pulisya. Anya nga'y ti madamag. Awan kanupay mo, ti pamalpalat patanda no ayan ni Eva, kabsat. Ay, anyang atan aya tinapasama kiti kanakak. Di tay mapukawan itinamnama. Bareng dumteng ti aldaw asumangpetmetlaeng ni Eva. Sana maikatidadag ko, aging gajak maamuan no ayan ti kanakak. Dandanin sumangpet ti anak ko. Sigurado asaan ang makaid na dayjay, numaamuan na tinapasamak. Nagpintas mo tanday ta kitchen nga igam mo, Ma'am Eva. At daladawan itibitin na. Insagot kanyak ti kayan ayat ko. Ngam saan ko nga amo itati ayan na. Huh? Kaayan ayat mo? Ngam di mo amo ti ayan na, kunam. Ha? Kwa ngamin. Masapul adida maamuan a pulis ni Romy. Anya ka di ti intanamitim mo, Ma'am Eva. Kwa ngamin. Pasaray umalis iti trabaho na. Ag-deliver iti lako ti boss na. Adatan dito Luzon. Mapan ako ni lugar mi, kat mapan kamutan iti lugar yo. Sige, tama pa na kadagos iti balay di Eva. Kasano na awan ni Eva iti balay na? No awan, sigurado nga da iti ayan ti trabaho na. Mala, ingkaharudan, tama pa anak mutan iti lugar mi. Bye. Agkita ta siguro manan no agpaayab da. Sigurado nga agpaayab da manan. Pinalubusan da tayo laang nga agbakasyon, kalpasan ti training. Asidag ako ni balay di Eva. Masorpresa lakit di, apa man na makita nak. Partagak pa itimag na. Ha? Apa yakas ta ti balay ni Eva? Nalasang ti sikiga na pasad. Anya tinapasamak. Mapanak iti balay. Agdamaga kaninanang. Amo na siguro tinapasamak. Adakan, anak ko. Anya tinapasamak iti balay ni Eva nanang. Apay na damage ti sikigan na. Kwa ngamin, anak ko. Adda ka no naka-uniforme ang nagpabetak iti asinag ti balay na. Dagi jay nakakita iti napasamak. Pimanaw da ang naglemeng tamabuteng da ka no. Kat ni Eva, ayan na. Mapukpo ka o anak ko. Hinapan kami kan ni Marta iti presinto. Imbagami tinapasamak. Iti pagtrabahuan na. Awan ka di ijay nanang. Sinernak damat lang ti barangay health station. Inalada ka no amin nga agas kanda mga alikaman ijay. Sana mabalin da ito eh. Pagsubli ak iti presinto. Masapol nga agtignay kami para ka ni Eva. Ay, jak ba't nagsasao no imbagakan ka anak ko. Tadyak kaya't nga agdanag ka. Inuray ko ti panagawid mo. Si kakadiday ta, Romy Barog. Wala na. Kung nakasurpresa ak ni Eva, siyak ba't tinasurpresa tinapasamak? Jak makaturturo ken makapangpangan gapo iti napasamak. Masapol nga agsubli ak iti presinto.
Agtignay kami. Awan sapay inanaam, Barok. Sa anak ama kaid na amang pampanunot kan ni Eva na. Amang ano na isagmak ti ay ayatek. Anya nga taita tinasaya at nga ramidan tayo. Saan tayo mat nga amo no sa dino ti ayahan ti kaan aka? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ta serya tayo itaalawas na puluhan. Amnestia. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.